أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Лераме бусалба вежарий, йижарий. Веза сийлахь волчу Делан каламах лаьцна тахана цуьнан дозалла дуьйцур ду вай. Дала доссийна долуш долу Къуръан, Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Делан къамел ду иза. Дала бусалба нахана парз дина тӀедиллина цуьнан сий дар, иза Ӏамор, и цо бохург дар, иза къобалдар, цуьнан иман диллар. Дала бусалба нахана парз дина тӀедиллина ду иза. Иштта беза бу-кх, беза лерина бу-кх шарӀехь и Къуръан Ӏамош болу нах, и Къуръан шайн коьрта чохь, шайн дегӀмашка дӀа а нисдина лелош болу нах, и Къуръан дӀахьоьхуш болу нах, царна меттигаш кечъеш болу нах, муьлххачу агӀор иза Къуръанаца ларам бинарг, тӀалам бинарг АллахӀ Далла гергахь веза лерина ву-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарца дика ву аьлларг шарӀехь дика лоруш ву, цо вон ву аьлларг вон лоруш ву. Амма дикачарах пайхамарца хьахийнарг ву Ӏелас дийцина долу хьадисехь. Пайхамарца боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух диканиг ву шуна, боху элчано, шух диканиг ву шуна шен умматехь Къуръан Ӏамийнарг, и Къуръан дӀахьехнарг, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏеламчу наха, Дела реза хила царна: «إكرام حامل القرآن», Къуръан дагахь хууш и лелош волу стагана лерам бар, «إجلال الله تعالى», веза а сийлахь волчу Далла Ӏибадатах Ӏибадат ду боху иза. Дала йоккха ял лур ю боху цунна, царна лерам бина хила волуш волу стаг, цаьрца дика хила волуш волу стаг, царна гӀо деш хила волуш волу стаг Далла гергахь беза лерина бу уьш. ХӀунда аьлча элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Лаьтта букъа тӀехь Делан охӀла ду шуна лелаш», аьлла-кх. Пайхамар асхьабаша хаттар до: «Я РасулаллахӀ, муьлш бу уьш?» аьлла хаттар до цо. Элчано аьлла-кх: «أهل القرآن», Къуръан дагахь хууш берш, Къуръан Ӏамийнарш, дӀахьоьхуш берш, цуьнца Ӏамал еш берш, уьш Делан охӀла ду шуна, аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏеламчу наха цундела олу-кх: «أصفياء الله», Делан цӀена нах бу-кх Делан охӀла, оцу элчано шен хьадисехь билгалбаьхна хир болуш болу. Ӏеламчу наха хӀун боху тӀаккха? Церан лерам белаш. Уьш Делан охӀла ду шуна, церан дегнаш ма дохадилаш. Уьш оьгӀаз ма бахийталаш. Церан лерам белаш, АллахӀан Ӏибадат динчарах хир ду шу боху. ХӀунда аьлча жайнахьа уьш болчу меттехь, и Къуръан Ӏамийнарш, дагахь хууш болу и нах болчу меттехь Дала шен Ӏазап доссор дац. Дала даиман къинхетам латтор бу уьш болчу куьпехь, уьш болчу юьртахь, уьш болчу махкахь латтор бу аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Умама бохуш пайхамар сахьабис дийцина хьадис ду, Дела реза хила цунна: «سمعت رسول الله يقول», элчано олуш хезира соьга боху: «اقرؤوا القرآن», Къуръан дешалаш, Къуръан Ӏамаделаш, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Кхана долчу къематдийнахь и Къуръан Ӏамийнарг, и дагахь хууш верг, оцу Къуръанца Ӏамал еш болу и нах, оцу Къуръано Далла гергахь тоьшалла дина, цо шафаӀат дийр ду шуна къематдийнахь оцу нахана, аьлла-кх. ХӀай везан Дела, эр ду оцу Къуръано, ша дуьнен чохь долуш окху саго, окху хьенех, минех цӀа а яьккхина, ша дагахь Ӏамийра хьуна кхо. Ша дӀахьийхира хьуна кхо. Шеца Ӏамал йира хьуна кхо, ша даьржира хьуна кхо, Далла тоьшалла дийр ду, оцу веза а сийлахь волчу Дала цуьнан тешалла къобалдина, цуьнан ялсаманица бекхам бийр бу аьлла-кх. Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадисехь: «Цхьа а меттиг ма яц, боху элчано, цхьа а Делан маьждиг ма дац, цу чу Къуръан Ӏамош берш, Къуръан дагахь хууш берш, Къуръанца Ӏамал еш болу нах вовшахкхетар ма бац уьш, Дала царна тӀе малайкаш го бине бен. Оцу малайкаш го бичул тӀаьхьа царна тӀе тем боссине бен. Цара Дала къинхетам тӀебоссине бен. Цаьрга ладогӀа ваханарг Делан къинхетам кӀел нислур ву. Царна меттиг кечйинарг Делан къинхетам кӀел нислур ву. Царна гӀо динарг сагӀанца кхечу агӀор Делан къинхетам кӀел нислур ву. Церан дог хьаьстинарг Дала кхана долчу къематдийнахь дог хьостур долуш, оццул боккха болх бу-кх Къуръан дагахь хаар, и Ӏамор, цуьнца Ӏамал яр». Оцу веза а сийлахь волчу Дала Къуръан дагахь Ӏамош берш кхиа бойла вайн. Цуьнца дагахь Ӏамор совнах, цуьнца Ӏамал еш берш кхиа бойла вайн. Дала къинхетам бойла церах, вайх. والحمد لله رب العالمين.